fucked up. I'm black and blue. I got my radio on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. My hair a blue unicorn style, high heels on. I'm falling alive. Autoestima tenho não, porque eu sou feião, ninguém me quer, meu irmão. I am the left brain, I am the left brain. I work really hard till my inevitable death brain. You got a job to do, you better do it right. And the right way is with the left brain's might. I like Oreos and pussy. Gata, seu pai é pão? Oi? Porque você é padeira. Não, porque eu sou padeiro. Não, porque ele é padeiro pão. Ai, desculpa, não consigo.